Hai warga, kali ini beta ada bikin orderan bubur Manado 13 cup. Bikin acara makan-makan berujung jualan, guys. Oke, guys, lanjut di video aja. Beta seng sempat video dari awal karena memang beta bangun tuh su terlambat, guys. Beta bangun sekitar berapa menit itu sudah jam 6 pagi. Tau to, bagaimana beta punya panik saat su jam 6 pagi baru beta bangun. Tapi alhamdulillah dalam 1 jam beta pung bubur su masak. Buburnya sudah matang, kita lanjut taruh sayur-sayurannya. Ini beta pake tiga macam sayuran, sayur bayam putih, sayur kangkung, dan sayur kacang panjang, guys. Guys, ini setelah sudah matang, beta langsung taruh di atas meja karena beta mau langsung packing. Alhamdulillah, pagi ini beta dibantu paksu, jadi pekerjaan terasa ringan. Jadi buburnya cepat matang atau cepat terselesaikan beta pung orderan, guys. Pagi-pagi kamu lia video kayak bagini pasti ngiler, itu pun kalau pencinta bubur Manado. Setelah bubur matang, tunggu dingin, beta lanjut masak ikannya. Lanjut, ini beta packing untuk 13 cup, pake takaran, tapi pas packing pas 13 cup. Seng ada kelebihannya atau seng ada kurangnya. Oke guys, lanjut, beta taruh ikannya di atas bubur seperti ini. Ada we guys yang tanya itu ikannya beli di mana. Guys, ikannya itu teman kasih, guys. Jadi hitung-hitung alhamdulillah ya. Beta antar pesanannya sebelum antar Kaka Maura ke sekolah, guys. Biar sekalian, guys, beta juga bawa beta pung jualan. Dan ini ibu-ibu sedang pilih mainan kunci yang beta bawa, guys. Makan risoles dikasih teman. Dan tiba-tiba ini sales Yakult datang promosi jualan mereka, guys. Ya sudah, kita beli aja, guys.